Hi there. This is Stephen Delbos representing the Golden City, Prague, the city of 100 spires, the city of the Golem, a city in quarantine. I'd like to read you two poems that I've translated from Vítězslav Nezval, the great Czech surrealist poet. I co-translated this book, The Absolute Gravedigger, with Tereza Novická, and it's originally from 1937. In many of these poems in the book, Nezval is creating surrealist scenery out of rural and urban imagery. And all of the scenes that he describes are usually vacant, they're empty. There's something kind of eerie about them. And walking through the city these days, one gets that kind of empty, vague, eerie feeling. The feeling of living on a movie set almost that's devoid of players. This poem is called In the Courtyard. In the courtyard, an old coach crumbled from ages past serves as sanctuary for a black pup who catches the scent of a nearby funeral. The corpse in the coffin kicks up its feet, and the dog bares its teeth at a polecat. Out back wide rivers flow, and a windmill in a windless late afternoon casts its shadow. No sound. The hens tend to their petty needs. Wild geese descend on the villages. The scent of peppermint candy betrays cracked shelves. Grass waits to be trampled. Another mill starts far in the valley. Ghostly flour pours into sacks, and dung glistens in the fields. Wind enchanted in the mill. Someone sings. Owls with craven heads sleep in the ancient tower. On the steps, a 10-liter mug of unfinished beer. The people suddenly gone. The clock chimes the half hour. Much will be stolen. It is Monday, like somewhere in Italy. In the courtyard, swallows roost on a set table. And this is another one in a similar vein from Nezval. On the table of the wayside inn, in a wicker basket with the glittering salt of 3-day-old rolls, lies a telegram read long ago. Everyone is left for the fields. On the coat rack, a hat and cane. The draft ended a week back. This corner is reserved for gamblers. A clear view of the John. The wall calendar fluoresces. No one tears the pages. A dog dozes, pressed against an orchestrion. A package rolls off a brown bench. An ad for soda water that does not bloat you. In the yard, someone repairs a broken cart, and a rooster crows. Not a single waitress at this wayside inn, nor a single guest. The innkeeper picks pears in the garden and drops them into a wicker basket. He shakes the tree, having tossed a gnawed bone into the treetop. From the ditch's murky waters, a woman stands in front of this empty house and unlocks it. To leave you with one more thought, quarantine is rehearsal for living. Farewell. Hello from Poland. I read text Wywoływanie duchów. In English it means ghost calling. Okay. Czwartek. Niech już się skończy ten dzień, skoro nawet tory tramwajowe nic nie warte. Wróciliśmy z klubu, choć ja nie tańczę. Nie lubię wchodzić z butami w naszą relację. Nocą mam zamiast oczu pomarańcze. Czekam na omamy. Nie zasnę. Czasoprzestrzeń się obkurcza, tramwaj odjeżdża z pędem, bielmo na rogówkach, choć mogłoby być ciemniej. Dom. Tak to wyglądało, gdy byłam dzieckiem. Miałam mały rowerek i przestrzeń do marzeń o wielkości. Patrzę i w pełni czułości przytulam się do siebie. Za oknem kolejny błysk, ja widzę, nie wiem sama kogo i chyba go nie znam. W
W pokoju szum, za oknem jaśniej, lecz to nie jest pełnia. Paraliż całego ciała. Nowomowa, mimikra, troska o ciebie, o mnie, o jutro, o to, czy wygram, z różnymi pętlami z przeszłości. W noc wchodzą na high heelach duchy korporacji. Mamią kolorami krawatów i multum integracji. Musisz mieć maskę przyjaźni, odrzuć inne maski, twarz też lepiej schowaj. Elegancki plastik stonowanych makijaży będzie bardziej si. Wszystko no name, random oraz zaufaj mi, ja wiem lepiej, choć jestem jak ty trybikiem, ale siedzę ci na karku, więc mogę cię gnieść patykiem jak przechodnie w tym kawałku z ręką w psie andaluzyjskim. Przetnijcie mi jeszcze księżyc, oko i będzie po wszystkim. Mamo, bolały nadgarstki, za grube łydki i biodra. Boli mnie kark, a każdy orgazm nie chce się zacząć, gdy niewyspana na wyspy ciskam pracownicze nakazy, zakazy i ciche wyzwiska. Płacz przy kserokopiarce, odbijanie sobie w chipsach, papierosach i innych używkach. On gra w Fortnite, ja w Simki, by zapomnieć, że sama jakbym była w Simsach. Wywołane duchy patrzą na mnie już na marne. Widzę kadry jak z Metropolis, za oknem skrzypią naprawiane tory, trybiki tańczą w maszynie szybciej i szybciej. Ja się uśmiecham, bo przegrałam wszystko w ich szybsze. Są inne miejsca na lepsze życia przeżycie. Na szczęście odkryłam to szybciej niż będąc na szczycie. Linie demarkacyjne kreślę w małym zeszycie. Nie uprawiam tajskiego boksu z własnym odbiciem. Seledynowy błysk znika. Za oknem ciszej. Żyję. Mam swoje szczyty i swoje granice. Aldrig mødt dig tilfældige møder af at se hinandens uforberedte ansigter. Jeg drømmer om at vise dig mit ansigt ved søerne i snevejr. Så vil du kunne se, at jeg ikke kan træffe beslutninger. Bekæmper min ubeslutsomhed ved at dreje til venstre om Sankt Jørgens Sø i stedet for til højre. Fortæller mig selv, at store sejre starter i det små. Men vi vinder ingenting ved at gå rundt i parallelle baner, som aldrig kolliderer. Vi kan ikke bryde isen. Vi kan ikke bryde isen. Du burde vide, at jeg ikke kan træffe beslutninger. Forsøger at blive lykkelig uden at gøre andre ulykkelige. Kan ikke være nogens, men vil ikke være ens. Det er lettere at lade andre vælge, når jeg griber efter min lykke. Krakelerer den mellem mine fingre som is. Lykken er skrøbelig som isen på Sankt Jørgens Sø den vinter, hvor du forsvandt. Da du kom tilbage, havde jeg givet slip. Vendet mig til tanken om aldrig at se dig igen. Vendet mig til kulden ved Sankt Jørgens Sø i snevejr. Man må klare sig, som man bedst kan, og det er vel det, du gør nu. Fortæller mig selv, at små nederlag ikke er større, end hvad isen kan bære. Jeg må ikke blive tung nok til at falde igennem
Du burde vide, at jeg ikke kan træffe beslutninger. Ved søerne kan du se tvivlen i mit ansigt, men jeg møder dig aldrig tilfældigt. Vi går i parallelle baner. Vi kan ikke bryde isen. Vi kan ikke bryde isen. Hi, my name is Robert. I'm living in Berlin in Germany. The following piece got created thanks to an online poetry session that was offered during the lockdown time. More than 600 people from all around the world were online in that session. The moderator gave us the task to write about our biggest fear. He gave some inspiration from his work and then gave us all time to write our own pieces. After some refinement, I want to share that piece. Also to honor this beautiful, amazing space that we had there, where I was writing together with 600 other poets at the same time. And the piece is called I've Realized About Life. I've never realized about life that it got an end. Even though I read it in the newspaper, I heard it on TV, but I've never realized about life that it got an end. Until I saw an end, until I experienced an end. Family members that would leave and never come back. That was when I realized also my life got an end. I guess I'm just afraid of dying without having lived, to leave without being missed. Will I have mattered? Yes or no? I'm still in search of more questions, but I came to believe the answer is a choice. So I choose yes. I make the most out of the journey to the finish line and start now, because life is about the journey and not the finish line. I don't have to focus on reaching the end, that's a given. So I focus instead on how I walk towards it then. Choosing my equipment and supplies of kindness, love, light, compassion and allies. I remind myself that it's more important that I show up as my true self along the way. That how I walk the journey determines what's the story about me that will be told. Way beyond after I surpass the age of old. And honestly, there is a lot that I don't know. There is fear that pulls on me. And yet, deep down, I do feel free. And sense a wise knowing that the story ends with a big firework and joyfully. Mijn stad? Mijn stad is een hoer. Maar ik ken haar streken en ik heb ze steeds vaker lief. Zeker op een dag als deze, wanneer ze stinkt naar wiet, zonnebrand en bakkend vlees. Als ze schreeuwt van de daken in technoplaten en in bakfietsladingen babygejank. Als ze langs alle straten smeekt om geld, maar ondertussen vooral geilt op mannen die het maken. Ja, mijn onzalig dorp laat zich 's nachts in met het uitschot der aarde, dat haar pleinen en trappen met voeten treedt, bevuilt
En dan beloofd om haar nooit meer te vergeten. Maar soms zie ik haar huilen en tel ik haar tranen, zwetend langs de rood verlichte ramen. Mijn stad is bang in het donker, weet ik, en daarom waakt ze in de nacht. Ze belooft je heel wat, maar berooft je dan, omdat ze het niet kan laten, alsnog van je knaken. Ze is een uitgewoonde slet en ze zal nooit haar lakens hangen in de wind. Ze wil dansen om te vergeten en dan op weg naar huis verdwalen. En zo eindigt mijn stad, elke avond naast me in bed. Maar alleen naast haar wil ik elke morgen lachend ontwaken.